kɛ̈ɛ̈c ënë, cï Pariak kɔn bï guai röt looi, na ye juɔ̈r ku röt. Ya dhok man, na dakika 3 wën ya ke ruu. A dakika 3 ake ruu. A dakika 3, dakika 3 acie a dakika. Ya dhok man, na dakika 3 wën ya ke ruu. A dakika 3 ake ruu. A dakika 3. Wek ba jɔk jak dhuk. Bol Acol, eh? Yen ke thɔn ŋic, yen ke thɔn. Ya puɔ̈l wo be bɛ kuaran, ya bï jɔl ka ke yere. Aye Wën ke caŋde na kuoth ku bäär ke we be la we yuɛ̈r ë kɔc yiɛ̈n jam ë kɔc kuc käŋ adï. Bï kɔc jäl dɔm ke lɔ ke yuɛ̈r. Yïn ŋadï yï dääu. Wek yïn bï. Kalas, kalas, kalas. Wek duɔ̈k ala nhom tueŋ ë. Ye dai. Yang kɔn ni. Kɔn ka ye bai. Ya raan ë yuën man, mɛn ke yak kɔc kan guar yom. Raan dït nu. Nyai rot, uncle. Ye wën thok bɛ̈i ku bɛ la päl ŋö? Ee muk kakë, a kakë. Wën thok bɛ̈i. Yïn. Ake duk bɛ päl. Wën thok bɛ̈i. Aye, de la la puɔl. Bar, bar. Kɔc kɔc arëc. Kɔc kɔc arëc. Wɛ̈t cï athiɛɛi yïn ëlë wɛ̈t. Wɛ̈t cï athiɛɛi yïn ëlë wɛ̈t. Näk, näk, näk. Ayo. Akɔl Arual. Aywa, aywa. Aka lueth. Aka lueth.